Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang, yiem da'7 yiemc mingh taux 21 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang, yiem da'7 yiemc mingh taux 21 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang, yiem da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv jienv mingh. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, weic bun mbuo haaix dauh kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh, wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Giduc hnangv haaix nor, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv, weic zuqc gamh nziex nyei jauv se yiem gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou doqc jiex daaih, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn. Ziouv nyei waac yaac bun mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh maiv zeiz kungx longc waac gorngv hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh hnangv. Ninh za'gengh biux mengh ninh nyei hnamv jiex ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, siev jienv ninh ganh nyei ndoqc Dorn bun cuotv seix daaih benx baamh mienh, ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, mbuo gorngv camv jiex ndaangc mingh aqv, dongh mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh. Yiem biauv zong mbuo laanh hnamv laanh, fai yiem mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv meih hnamv yie, yie hnamv meih, fai dorn hnamv sieqv, sieqv hnamv dorn, auv hnamv nqox, nqox hnamv auv. Mv baac maaih nyungc hnamv zungv gauh hlang gauh jaax-zinh jiex dongh mbuo gorngv jiex daaih, se dongh Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo haaix zanc yaac haiz mienh gorngv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, fai Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv baac yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maiv hiuv duqv ndorqc Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv mi'aqv, mbuo zungv duqv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo jiex daaih aqv. Mv baac mbuo zieqv maiv duqv, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, weic bun mbuo zien-zien nyei hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh duqv Ziouv hnamv haic mbuo. Liuz mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc wuih Tin-Hungh nyei hnamv, ziangh maaih eix leiz, ziangh maaih jaax-zinh bun Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corngh, Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv haaix? Yiem jiez gorn mbuo doqc jiex daaih, Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn yaac dongh hnamv. Yiem Ziouv zoux nyei maanc nyungc, yiem zeix cuotv yietc zungv maanc muotc, yaac goux jienv yietc zungv maanc muotc maaih yietv maaih nyeic, aengx taux maaih za'eix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yietc zungv se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv maiv hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mbuo baamh mienh hungh haic hnamv weic, Yie hnamv meih weic meih hnamv yie. Yie hnamv meih weic meih zoux yie nyei muoz-doic. Yie hnamv meih weic zuqc yie oix meih. Mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh maiv zeiz mbuo baamh mienh dunh yunh. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh maiv zeiz mbuo baamh mienh puix duqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv nor, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Weic Tin-Hungh nyei hnamv baeqc baeqc ceix bun mienh. Weic naaiv maaih camv mienh zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, laaic gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Se gorngv haaix zanc mbuo butv baengc, Mbuo bieqc mbuo yiem ndie-sai biauv, mbuo zuqc maaiz qiex daaih tauv. Se gorngv maaih haaix dauh gorx-youz fai maaiz qiex daaih bun mbuo tauv, mbuo za'gengh laengz zingh haic ninh, weic zuqc ninh maaiz qiex daaih bun mbuo tauv. Mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo kungx baeqc baeqc duqv tauv Tin-Hungh bun daaih nyei qiex, mv baac mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Se gorngv yietc dauh mienh guai mienh maaih za'eix njaaux mbuo zoux nyanc zoux hopv, weic bun mbuo haih duqv benx cong-mengh nyei mienh, liuz mbuo za'gengh oix zuqc ndortv zinh camv nyei, mbuo cingx daaih haih maaiz duqv naaiv nyungc cong-mengh. Liuz se gorngv naaiv dauh fin-saeng fai naaiv dauh gorx-youz, ninh gorngv ninh maiv longc mbuo nyei zinh, ninh kungx baeqc baeqc tengx mbuo haih mengh baeqc, baeqc baeqc bun cong-mengh mbuo hnangv, mbuo za'gengh laengz zingh haic ninh. Mv baac yiem mbuo cuotv seix daaih, cong-mengh wuonh zaang Ziouv Tin-Hungh zungv bun jienv daaih aqv. Mv baac mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ceix bun mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zieqv maiv duqv fai mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv lauh aqv fai? Tin-Hungh nyei hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo, zoux bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun nyei nyungc-nyungc mbuo haiz maiv maaih jaax-zinh. Oix zuqc daaux nqaang, oix zuqc zaah mangc ganh nyei maengc, oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz bun mbuo ziangh hiuv en-zingh nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux mbiungc, nziaaux, nyutc, gorngv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo nyei qiex, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei wuonh zaang, mbuo nyei qaqv, naaiv deix yietc zungv nziex haih zoux bun mbuo maiv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, maiv buatc duqv ndorqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac maaih yietc nyungc bun mbuo haih buatc ndorqc jiex Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, se jiex ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Ih jaax hnoi, yiem lungh ndiev maanc fingx maanc guoqv, Yesu wuov norm mbuox duqv zunh cuotv jangv dingc aqv, benx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv se biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun taux yie caux meih. Bun mbuo oix zuqc zieqv duqv naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv, oix zuqc sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv longx, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei wuonh zaang, liuz aengx yiem naaiv baamh gen yiem yaangh, mbuo duqv siouc Tin-Hungh bun daaih nyei nyutc, nziaaux, mbiungc, ndau, gaeng-zuangx yietc zungv nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix bun daaih. Mv baac mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, laaic yietc zungv yiem Tin-Hungh ceix bun daaih nor, se maaih zuiz nyei, mv baac maiv ndongc haaix hniev. Liuz se gorngv Ziouv Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv nqaengc jiex jiex Ziouv Yesu Giduc, yaac aengx ceix jienv ninh nyei waac jiex Ging-Sou, gorngv naaiv dongh ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih njoux yietc zungv maanc mienh, heuc lungh ndiev maanc mienh oix zuqc sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz se gorngv mbuo yaac maiv sienx nor, se benx domh zuiz, hlo jiex nyei zuiz aqv. Mbuo baamh mienh funx, daaix mienh, maaic guoqv maaic ndau, maaic baeqc fingx, se benx hlo jiex nyei zuiz. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, hlo jiex nyei zuiz se ninh nyei hnamv, ninh nyei njoux en duqv biux mengh cuotv daaih aqv. Mv baac mbuo corc maiv sienx kaux, naaiv se benx hlo jiex nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, ga'nyiec bouh tong mienh, dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maiv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, maiv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo ni, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei nzuih nyiemc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic, zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ziouc maiv bungx laangc sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx, mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnamv Ziouv yaac hnamv gorx-youz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 11 yiemc gorngv jienv mingh, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx gorngv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie, zoux gong longx-longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouh. Sienx wuonx maiv namx weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv. Maiv gunv baamh gen nduov, zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu ganh hnangv. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mv baac maaih diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx hngongx, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorc wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv nanv kouv yaac gauh sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv njiec ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gong maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx borv jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc ziangh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux maanc mienh. Ziouv nyei waac yiem 19 yiemc aengx gorngv jienv mingh, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz mbuo longc mbuo nyei maengc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun Ziouv hiuv, bun mienh muoz-doic buatc nor, mbuo benx mbu'ndongx mienh. Mbuo oix zuqc hnamv Ziouv yaac hnamv zuangx mienh muoz. Naaiv se i diuh lingc hlo jiex, longc jienv jiex, maaih jaax-zinh jiex Ziouv Yesu bun paaiv bun mbuo, dongh sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, hnamv zuangx mienh muoz, mbuo za'gengh aqc duqv zoux nyei, se gorngv mbuo nyei maengc maiv duqv goiv yienc. Liuz hnangv yiem gorn mbuo juangc jienv corngh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh se dongh hnamv yaac zoux hnamv mienh nyei gorn. Liuz se gorngv mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, duqv zoix yungz jiex daaih, duqv ziangh jienv dongh ziangh maengc nyei gorn, duqv ziangh jienv dongh hnamv nyei gorn nor, mbuo zanc-zanc maaih hnamv daaih gaux longc, yaac aengx maaih taan hnamv bun ganh dauh ni. Weic naaiv mbuo oix zuqc ziangh jienv dongh ziangh maengc nyei gorn, oix zuqc ziangh jienv dongh hnamv nyei gorn, se dongh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc yietc zei hiuv Ziouv Tin-Hungh gauh camv, yaac oix zuqc gunv zoux gunv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc se za'gengh jaaix haic, longc jienv haic, mbuoqc horngh haic, maaih jaax-zinh haic. Mbuo oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, oix zuqc doqc Ging-Sou caux Ziouv gorngv waac, bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv caux hiuv Tin-Hungh nyei hnamv gunv zoux gunv camv jienv faaux. Haaix zanc mbuo haiz doqc Ging-Sou, mbuo haiz maiv zuqc aapv, haiz maiv zeiz hnangv tengx mienh doqc, yaac maiv zeiz doqc daaih hiuv Ging-Sou weic saav mienh. Mv baac mbuo haiz doqc Ging-Sou, mbuo haiz mbuo coqv caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, wuov zanc mbuo haiz Ziouv nyei waac joux-joux se suonc nyei, maaih lamh longc nyei bun taux mbuo nyei maengc. Wuov zanc mbuo ziouc duqv haiz mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei hnamv nyei dongh linh gu'nyuoz. Yiem zinh ndaangc daaih taux ih zanc, yietc doic nzipc jiex yietc doic, maaih camv mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz ninh mbuo zipv daaih maiv zeiz longc tengx taux ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo aengx taan cuotv bun maanc mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Nzipc jienv yietc doic jiex yietc doic daaih taux ih zanc, bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo zipv daaih yaac sienx kaux ninh. Mangc yiem aiv, naaiv se yiem baamh mienh zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz taan cuotv bun maanc mienh duqv hiuv. Mangc yiem hlaang, naaiv se yiem Tin-Hungh nyei hnamv goux mangc jienv liouc bun daaih taux yietc doic nzipc jiex yietc doic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo benx dongh nzipc torngx nyei mienh aqv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo aengx zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih. Hnamv jienv mbuo yaac maiv longc weic mbuo ganh, mv baac mbuo benx yietc dauh kuv mienh, benx hnyouv jangv nyei mienh, mbuo aengx taan cuotv bun mienh. Se mbuo oix zuqc maaih buonc juangc jienv sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih buonc juangc jienv zaangv wuonv kuv fienx, maaih buonc juangc jienv daux gaux weic Tin-Hungh nyei kuv fienx siepv-siepv nyei duqv zunh cuotv, maaih buonc fongc horc zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, dongh mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, mbuo haih buangh duqv doic, mbuo gunv hnamv. Tengx duqv haaix nyungc, mbuo gunv tengx. Mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc haaix nyungc mbuo, guangc duqv mbuo gunv guangc. Liuz yiem mbuo nyei hnyouv oix zuqc jangx jienv cin-maanc maiv dungx la'kuqv. Mbuo ganh benx yietc dauh domh zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh maiv nqemh mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz. Yaac oix zuqc jangx jienv mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei mienh. Mbuo nyei zuiz benx zuiz-ndui zuiz-nipc, duqv Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo nyei gorx-youz kungx zoux dorngc diqv dien mbuo, mbuo ziouc hungh haic nyei guangc nqoi bun mbuo nyei gorx-youz. Ziouv nyei waac yiem 11 yiemc kuinx taux mbuo, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo maiv daan kungx hnamv dongh yiem fatv mbuo haih buangh duqv nyei gorx-youz dorc nziex hnangv. Mbuo aengx oix zuqc hnamv yiem go nyei mienh muoz. Mbuo maaih buonc daux gaux weic mbuo nyei guoqv jaa, maaih buonc daux gaux weic mbuo nyei baeqc fingx, maaih buonc daux gaux weic mbuo sienx Ziouv mienh, maaih buonc daux gaux weic yietc zungv Ziouv nyei bou, daux gaux weic mbuo nyei muoz-doic. Naaiv se mbuo za'gengh biux mengh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv hnamv maanc mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo mouz dauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zipv daaih yaac ziangh puix Tin-Hungh nyei hnamv, aengx biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun ganh dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc sic haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hingh.